Onorab Ramkalawan. Mersi bokou, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour bann koleg Onorab, Minis ek bann delegasyon, tou Seselwa. Mr Speaker, ansanm avek tou Seselwa ek milye lo milye dimoun atraver lemonn, mon enn sa pti lavwa oubyen enn sa gout ki fer sa gran losean ki enplor Bondye Toupwisan sak maten letan sonmey i kit mwan, pour ki limanite i ava trouv en solisyon pour sa problenm COVID-19, ki bann ki malad i ava ganny gerizon, ki nou pa ava ganny nouvo ka, ki bann ki lo premye laliny defans i ava ganny kouraz ek proteksyon, e ki bann fanmir ki'n pas dan vale lanmor i ava ganny lafors ek lafwa. Nou tou nou ganny demande pour azir koman en sel limanite, akoz se dan linite e avek menm lespri ki nou pou sorti viktorye. Lasyans i ankor pe fer nouvo dekouvert lo sa maladi, e sa maladi pa pe reste stagnan. Koman en viris vivan, nou aprann ki li osi i pe sanze e pe adopte nouvo karakteristik. Yer nou ti ganny dir i mor vit dan ler, ozordi nou pe ganny dir en lot keksoz. Tou sa i montre nou ki nou devret reste dan en leta alert e fodre zanmen ki nou bes nou lebra e krwar byen boner ki tou pe mars byen. I avek sa kalite lespri ki nou pou kapab sorti dan sa ranpar kot nou ete e grenp sa bann gro montanny, travers kannal sa pli gro vann swet pour ariv lot kote e repran nou lavi avek en sanblans normalite. Premye lapel ozordi se en lot demann anver nou pep pour pran sa ki pe arive seryezman. I annan tro bokou neglizans e bann rasanbleman an piblik i kontinyen. Sa dan li menm se nou pli gran danze koman en nasyon. Nou bezwen ekout sa ki bann eksper ek lotorite pe dir nou. Rasanbleman pour tap domino, bwar en labyer, anmize bor lanmer, eksetera, fodre arete. Pa mwan ki dir sa, me se bann syantis ki pe etidye konportman sa viris e ki pe war son karakter ek son danze. Mwan osi, mon ede pour pas menm mesaz e mon demande ki nou obeir sa bann direktiv. Dan sa konteks, mon ensiste ki Sesel i adopte pratik ki lemonn antye pe fer aktyelman. Mon kontan war ki lakantite ka COVID-19 in reste lo 7 e ki menm annan en pasyan ki'n ganny teste negativ. Mon priye ki sa dimoun i ava reganny son lasante e ganny large lopital byento. Me ankor enn fwa, fodre pa ki sa i les nou krwar ki tou i oke. Okontrer, nou devret ranforsi nou gard avek en lot nivo proteksyon ki ava osi permet nou ganny en serten lord ek laklarte dan nou pei. Sa se pa lot ki en close down, kot tou dimoun i reste se zot pour en minimum 15 zour. Mr Speaker, apre demann pour rankontre Msye Faure, mon ti zwenn li Lendi 8h30 bomaten. Koman de dirizan, nou ti adres sa size COVID-19. Nou ti tonm dakor lo laplipar mezir, spesyalman lo sa demann pour en sanzman konportman lo lapar nou pep an sa ki konsern ekout sa bann konsey medikal sorti kot Departman Lasante. Mon ti met devan li sa nesesite pour en close down. Msye Faure i regard keksoz dan en diferan fason. Mon satisfe ki mon'n met tou bann largiman devan li. E koman Prezidan Larepiblik, se li, avek bann eksper, ki annan sa lotorite pour pran desizyon final. Mon reste konvenki, Mr Speaker, ki Sesel i bezwen en close down konplet, akoz en mezir isi, en mezir laba, pou plito vin en gran danze, akoz dimoun pa pe ekoute. Nou kontinyen kominike lo sa size. Savedir, Prezidan Larepiblik ek mwan menm. La mon anvi repet sa ki nou'n osi tonm dakor lo la. COVID-19 pa devret zanmen vin en size politik, me reste en konsern nasyonal. Akoz nou bezwen close down, Mr Speaker? Premyerman, lo en kote medikal, en tel viris i propaze atraver dimoun rankontre, kanmarad oubyen frekante. Letan dimoun i ava pe reste se zot, sa pa pou arive. E parey nou dir an Kreol, sa ki deor i ava reste deor. Alor i enportan pour nou ganny sa lespas kot nou pa ekspoz nou lekor pour ganny afekte. Dezyenmman, en close down pou ede tir presyon lo Departman Lasante, me pa pou anpes li fer son travay. Okontrer, avek mwens presyon, zot pou kapab pli byen konsantre e nou ava ganny pli bon rezilta ankor, akoz bann resours i ava pli pe ganny servi. Trwazyenmman, nou pei ozordi i dan en dezord e nou bezwen aksepte sa. Sakenn pe fer sa ki i anvi e sakenn pe pran son desizyon. Dan gouvernman nou war ki serten departman i deside fermen, tandis ki lezot i reste ouver. Lakour i fermen, Lasanble i ouver. Licensing Authority yer in anons nouvo ler ouver e Vehicle Testing Station i fermen. Biro lakaz menm parey, tandis ki lezot i reste ouver. Dan prive osi menm zafer. Serten biznes in fermen, tandis ki lezot ki ofer menm servis i reste ouver. Eski sa pa pe arive akoz nou pa lo menm paz e napa en sel direktiv, e sa i anmenn nou dan en sitiasyon bef dan disab, sakenn vey son lizye? Nou bezwen annan en lord, Mr Speaker, ki fer sans, ki tou dimoun i swiv. Katriyenmman, avek sa dezord, nou pe trouv nou avek tou kalite desizyon ki anmenn plis konfizyon. Par egzanp, nou ganny dir ki paran ki annan zanfan anba 15 an, i devret kapab reste se zot. Mr Speaker, i annan plis ki 18,000 zanfan anba 15 an, ki vedir fasilman anviron 10,000 paran. Mon dakor avek sa, me eski nou realize ki lenpak sa i kapab annan lo serten lorganizasyon ki reste ouver? Mon servi legzanp en lorganizasyon ki annan 24 staff e ki annan 14 paran avek zanfan anba 15 an. Eski i pou kapab fonksyonnen? Eski i pa ti pou fer plis sans ki partou i fermen pour omwen sa 14 zour ki nou pe dir, e apre en bon evalyasyon ek sertitid, nou tou nou retourn travay ek lekol? La mon mazin osi bann dimoun ki annan bann maladi ki nou pe dir zot a pli a risk, bann ki annan dyabet, asma, ensidswit. Ki provizyon ki pe ganny fer pour zot? Mr Speaker, senkyenmman, avek sa konfizyon konsernan konze anyel, i kler ki en close down i ava permet keksoz vin pli kler e permet bann biznes planifye zot lekor pour apre COVID-19. Nou pa pou kapab dan en sitiasyon kot letan in ariv ler pour tou dimoun met zefor pour rekomanse, ki aprezan ki serten travayer pe pran konze anyel. Alor ankor enn fwa, fodre ki i annan en serten liberte ek negosyasyon ant anplwayer ek anplwaye pour organiz zot travay e mentenir zot bann lenstitisyon, akoz apre tou, apre lanmor, pou annan lavi. Mr Speaker, sa dernyen pwen, e sa de trwa pwen, e i annan bokou plis ankor, i ase pour montre ki nou devret annan aksyon konkret e en desizyon ferm. La mon anvi pran en fraz dan diskour Prezidan Cyril Ramaphosa, letan i ti pe adres son pep, letan i ti dir, "Staying home, avoiding public places and cancelling all social activities is the preferred best defense against the virus." Mon kontan antann, Mr Speaker, ki bann nouvo regilasyon in ganny pibliye. I kler ki zot tou, zot al dan direksyon en close down. Alor, eski i pa ler, konmdir Franse, pour aret pis otour di po? Pran desizyon ki ava donn lepep an antye konfyans e sertitid dan direksyon ki i pe ale. Mr Speaker, enn bann deba enportan ki pou bezwen arive i konsern sa zafer larzan ki Gouvernman pe promet. Dan nou kiltir Kreol, nou dir ki letan i annan maler, en fanmir i koste ansanm e sakenn i fer en kontribisyon. Nou war sa spesyalman letan i annan lanmor. Ozordi mon demande, akoz ki Gouvernman, ankor enn fwa, parey Sid Afrik, pa etabli en fon pour demann bann ki'n pli byen benefisye avek nou lekonomi pour fer kontribisyon ki ava ede pour soulaz bann ki pli feb? Eski sa pa ava en gran zes sorti kot kominote an antye? Mr Speaker, i annan en kantite diskisyon parmi nou pep e fodre ki, anmezir ki nou ekout lotorite, fodre ki nou kontinyen ekout sa pep Seselwa, akoz sa pei i osi pour li. E sa bann diskisyon se bann konsern reel. Mon konnen ki sa deba pou vin devan Lasanble letan sa Bidze i ava ganny prezante. Me deswit, mon ti a kontan met devan serten pwen ki nou pep pe reflesir lo la. Eski bann dimoun ki self-employed pe ganny regarde anba sa progranm finansyel? Sa i enkli bokou pti biznes ki travay ek touris, bann taksi, omnibus ek lezot ankor. Eski bann gran lorganizasyon ki'n fer de milyon profi dan lepase, kot laplipar dolar in kit pei, pou osi benefisye? Eski sa capping 45 000 roupi i zistifye? Eski pou annan kriter lo lekel ki pou ganny asiste? Ki led direk ki biznes pou resevwar? Eski bann lakonpannyen ki dan lepase, parey Minis Finans in dir nou, pa'n pey taks par deklare ki zot pa fer profi, pou osi benefisye? Eski bann gran lotel ki anploy plis etranze dan top management e ki souvan pli responsab pou gard larzan deor ki estime ant 500 a 600 milyon dolar pou osi kalifye? Tousala se en pe bann kestyon ki dimoun pe demande e alor nou devret komans prepar nou. Mr Speaker, sityasyon Sesel ek lemonn i ankor dan mal. Annou ganny sa kouraz pou pran desizyon brav. Sakrifis ki nou fer ozordi pou vin nou lafors demen. Annou pa pran risk an krwayan ki keksoz pou oke. Parey Minister Lasante menm i dir avek nou, "Fingers crossed is not a method of contraceptive." E parey nou koleg Onorab Pillay i kontan dir avek nou, "An abundance of caution is best." Annou plito al dan direksyon protez nou pep ek nou pei pour ki bann zenerasyon ozordi e demen i ava annan en lespwar e viv dan prosperite. Alor mon dir byen for, close down our country. Mr Speaker, mon demande ki Bondye i beni lemonn, beni nou pei Sesel ek tou sa ki lo nou later. Mersi bokou. Mersi.